Masa phainai borom gwnang ani takhuk okra Rajendra. Bono ang wasu wasu je ani norok phai. Bosor kaisa, bisi kaisa, chini bubagrani movement, chini bubagrani je bini naharmung, chini bubagrani wansokmung, chwng dophano chubalainai, dophano twi dungnai kwrwi wngwi tongkha, chini society no, somaj no twi dungnai kwrwi tongkha, chini society no chwng naikolnai, chini society o chukya tongnai chini dopharok. Bono chwng je mansa chubalainai hwnwi bachamani jagao chini TWF Raima Valley wngthung, pura ADC elaka wngthung, ADC ni phatar wngthung je tongnairok bachalaiwi bosor kaisa, bisi kaisa chubalaikha chini bubagrani naharmungno fulfill khaini bagwi. Bagwi TWF rokbo je mantwi sakni chukyano chukya hinyawi, nukhung chukyano chukya hinyawi, somajni bagwi, chini joto dophani bagwi, bachalaimani bagwi. Omo hai kheno chwng phainai salobo dui gun, tabuk jeswk chwng bachalaikha, bwswk chwng yapri selaikha. Sakni bagwi chwng uansukyawi, chini nukhungni bagwi chwng uansukyawi, chini jati gustini bagwi chwng uansukyawi, chini para, chini kamini, chini somajni, bo definitely dabe, ani kok bujio de, ani kok sio de. Chakma rok tore tong, Chakma, Chakma agini, agini no age. Khana khana thansa haile. Chini TWF ni logio kaisa na tongnai thansa. Thansa sini uni bas. Enough. Tipra Mothani movement no rarwni bagwino tini TWF ni songchajakha chini bubagra bai. Chwng chini movement no rarwnani, chini goal no chwng thang kasuknani, chini manthaino chwng lanani, nanani, chini manthaino chwng achieve khainani hinkhe Tipra Motha rok hini simi andolon khaiya, Tipra Motha rok simi bachawi movement.